batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Añárar Arkan ARSA Zindabad gurufór mazé beca beci báiyain ókkole hotábattára koumor faida óde héndilla hotábattára hoi aiccé. Allaye onorár jazaye háir douk. Aññí onorár fúañti kessún hotá cámil goríbolla bóli saidde. Ziín niki eçé hudún maincé zibá niki Dhaktor Bocír bóle hoó. Dhaktor Bocír itattún keén mone hoódde, ite insánor fuane duniyar mazé. Duniyar mazé ite síkor dhilla dari turi ahát goijjé. Sailé tailé uggúa dhoóñr giyar dóil bodorgúr dhilla. E sík de Dhaktor Bocír ite iín ki gorédde duniyar mazé? Itaré ki faiyé? Ite ito honó dhilla, zer fuaindottún fet tet bazáile, honíkottu fuain cúain félai diya foillé, héndilla ite zer fuaindor, beçiyaindor fuain féloiya ite, ite Dhaktor Bocír giya no, Azaima Bocír no, ite fuain féloiya, ite uggúa dhoóñr jahel, ite uggúa dhoóñr añçani, anaçi manúic ite. Ettór ettírin endil Ruáingga koumor bútore e Bocír zar ettór anaçi, ettór nalayek manúic, ettór najayes manúic, ar Ruáingga koumor bútore ar eçé nái fóolla. Saudi Arobor mazé ziín niki añárar Ruáingga báiyain ókkol asé, añárar koumor bútore beca beci bála bála manúic ókkol, gom gom manúic ókkol asé. Héçe bútottún e Bocízza ar zibá niki asé yá, e Bocízza tor ham tui gorór, fura koumoré kiyólla edún duk dór tui? Tottú keén mone hoódde? Tui ki no añçódde? Tor ham toddúr gorí tui hoór. Fura koumoré ethek gorí aiyór, fura koumoré, koumor fuainnín beggún Mog bagi maá diyaré 300-400 fuain tui nize baze mari félaiyós. Maijjós de maijjós, aijja fottí háttar mazé, fottí macór mazé ekkán ekkán tui kilip tuli aiyós. Añára Mog loiyaré añára loi bái, híya ekkán hoi aiyós. Mogoré Allaye rahámot goijjé, híya ekkán hoi aiyós, nauzubillah. Te iín ki goródde tui? Tui endilla ekkán jahel manúic, toré eén gorí tor maa baforé maincé gail dedde. Toré de honó nosiyot goillé noóibo. Tui de insán no, tottú insaniyot nái. Tottór bútore tuiyó fathi goríyaré, RMP fathi neki uggúa goríyaré boóut bosór foijjonto koumottú thiañ tuillódde noní. Añára dó becá becí toré thiañ diyí. Tui de bicí gom ham gorór bóli tháariyaré, fura Ruáingga koume becá becí thiañ diyí toré, tor góror mazé zai diyaré. Tui uggúa sóol dó goráibi, uggúa giya goráibi, maincór hána tána diyaré, uggúa honíkkattú baát de, hottú manúic Umar Ali aiccé, hoilé tui baát tui ibá koumolla aiccé de hoi, tui bicí bicí thiañ tuiltí. Boóut bosór thiañ tuillódde noní. Toi eçé tui biyaggúlla de asós, híkka kessú, ikká kessú bade tor izzot kettó tui nize félai dos. Izzot nosinódde manúic tui. Tui de dari duri síkot tuáre bicí lamba gorí raikkós. Tor bútore kiyólla eddúr insaniyot nái? Ó bazi ókkol, ite ki? Ite insán né ki? Ó Ruáingga koum ókkol. Hásoton ziín neki Saudi Arobor mazé asó de Ruáingga báiyain ókkol asó. Koumor dorot asé de óile, koumolla báfa sinta goródde óile, itaré ekkána gorí onorá zaiyaré, ze zettún faro héttún, itaré ekkána gorí, itarloi ekkána gorí dol óna, itaré ekkána gorí nosiyot goillé goró, itaré mujjá fúroin loiyaré ekká nisi así loó na. Ite ki? Endilla ekkán insán zedún ite hok, ek kelas né dui kelas fonná foijjé né, naki modorasat foijjé né, hoçé foijjé hoó zani, naki modorasar mazé foijjé dé hono hoibó. Ite baade itar saidor mazé zedún asé beggún endilla diya, jahel dé. Itar saidor mazé zedún ham goré, ebbe itar lere zedúne mile beggún endilla jahel diya. Bout bosór foijjonto koumoré bisi háiye cós, aijja foijjonto kiyólla tui endilla gorór? Tui manúic no sinós dé niki? Duniyar mazé tor bútore insaniyot nái? Tor maa baf inor kiyólla tui galali fúnos, tui hánna? Auzu billahi minash shaitanir rajim. Endilla ekkán insán tui, toré engori gori, tor faijja maincé hoór, tor egana gucciye hoór, tui giya mazé tákodde, héçe zaiyaré maincé hoór, yamma dat giya gór ekkán loiyaré tui dabai gorór. Toi beçiyaindóre dabai maros. Dabai maille margói, zeén goríbi gorgói, tor Allaré tui zuwab dibi. Tui tor duk gorí tui hoódde héçe, fura koumoré kiyólla tui nac gorór? Ó Azimma Bocir. Duniyar mazé tottú insaniyot nái, Bocir. Toré de añárattún obadi gail dito mane nohór. Gail don de gom maincóre añára gail di nozani, nozani diyan olla boliyaré, gail di nofaridde, híyan añárar Amir sábor maná de tolla añára toré engori sai dekki de. Toré noóile basito noditam, Bocir. Baade ar hudún ki hoibá báiyain ókkol? Activities goródde bóle, Mogóttun hók magedde januar hudún asé, Mogóttun hók magedde añárar Ruáingga activities ókkole. Añárar ziín niki Ruáingga koumolla bóliyaré, Ruáingga koumoré ekkuare fúñçot mazé gañrai félibolla bóli, doriyat mazé báca félaiyé de, báca félaiyé, ekkuare fura Ruáingga ziín niki activities goródde ítara, 20-25-cúa, 27-cúa fathi miliyaré statement niyalaiyaré Mogóttun hók magedde, Moge tuáñrare hók dibo, Moge tuáñrare hók dibo. Tuáñra Mogóttu loiyó no hók, añárar gín añára nize baze dur gorí fare dur gorí loiyum. Ruáingga koumor bútore layek manúic ziín accíl, híin eddhílla gorér, ziín nalayek fudún asé, iíne ar eddhílla gorér. Endilla gorár mazé aijja fura koumoré dorbodor goríyaré Mogoré decán gosá dila de noní. E iín tuáñra goijjó diya. E ziín niki Azimma Bocir dilla manúic ókkol asé, ziíne activities gorér, e iíne goijjé diya. Iíne zodi aijja iín nogoittó bóli aijja añára boóut kamiyabit foóñsi faittám, boóut uore uçí faittám, boóut añára, boóut ham gorí faittám añára. E januaror fuain fudúnor zoriya de gura dec giyói de. Aijja añárar maa boin beggúlun ekku bottor mazé céc gorí felailó de. Maa boin, maa baf, maa boin en beggún nac gorí mari félaiyó de, mari félaiyó. Tuáñra activities goríyaré, hok kelas, hok kelas fonná fori, tuáñra de activities or laikká de no. Tuáñra activities or laikká no, tuáñra nalayek ókkol. Tuáñra activities or laikká no, activities goró de endilla no. Activities goró de híine, e endilla goró de no. Fura koumoré gañtor mure gólai félai de no, fura koumoré dorbodor gorí félai de no. Aijja Mog bagiye edún manúic mari félaiyé de, ekkán statement gán niyalai no faillá, statement niyalai ókkol, Mogóttu hók mage, hók mage ókkol. Zalla niki tuáñra statement niyalor, tuáñrar théngor tole meçi asé de, meçi asé niyam báiffo né? Tuáñrar dhuwá, tuáñrattú dhuwá asé né? Hók magódde. Zattú dhuwá asé, te hók magile fare de. Yá talle maramari diyaré, yá tarttún honó hol goríyaré, héndilla gorí hók magi fare de. Tuáñrattú matár mazé demak asé né tuáñrattún? Tuáñrar bútore insaniyot nái, tuáñrar bútore aijja fura koum beggúlun dorbodor gorí félaiyó de. Yuruf Amerikár mazé, Briticor mazé, oinno oinno zagar mazé tuáñra táki tákiyaré aijja fura koumoré dorbodor gorí félaiyó. Toi zetará maribólla de moribólla goillé hítararé dec báñgi félaiyé hoiyaré tuáñra barbár tuáñra taráre hosúr diyaiyór. 2012 má tará accíl né, 1942 má tará accíl né, 2003 má tará accíl né? Toi aijja tuáñra ende hana mala liyaré kélar bóli tháijjo fálla zetará juddo jahad gorér ítara. Ítara Arkanor mazé Mok adde Bormá duwár loiyaré tíaiyaré etídin foijjonto tifi faijjé diya. Tuáñra hodin tifi faijjíla? Tuáñrar ottór mazé añára de héttomá gura accílam. Tuáñra hodin tifi faijjíla, hodin táki faijjíla? Tuáñrattún ehsas no, tuáñra Allar Kuranoré no mano, Allar hókumoré no mano tuáñra. Tuáñra ze maincé Kuran adde hádisor rucni liyaré tuáñrar hotá hoódde aijja 2017 loti, 25 Agost loti aré aijja foijjonto tuáñrattú aijja ekkán tuáñra nizoré nize ite háñze háñze aiyaré mazé kén neçile bóli hoiyaré tuáñrattú hásorote bonno dorodde, hásorot ókkol. Endilla kén hásorotta koum, Rohingya koumor bútore endilla hásorot ola manúic kén asé? Iínor somazor bútore to no táka foribó, iínore somazot niyalai féla foribó. Iínore belek holom liyaré likíyaré, iínore kualte kualte belek holom loi likí diye, likíyara foribó. Iín de itará din bodoli félaiyé. Itarar bútore insaniyot nái. Hodún maincóttu musolmaniyot no tákile hom az hom insaniyot táke, Yuruf Amerikar mazé insaniyot asé. Tuáñrar bútore kén insaniyot foijjonto nái. En kén insan tuáñra? Edún maa boinaindóre Mok bagiye dhurun loliyaré mari félaiyé dé. Suke suke sai sai guli mari mari félaiyé dé. Tuáñrattú ekkán statement niyalaibolla dekán tuáñrattú giyan no. Ar hodún NUG mazé goliyaré boriyuwa, tiya hamadde Rohingyare loi. Koum furai zaile goi, tui tákibi hoçé NUG-r dalal. NUG-r dalal uggúa asé zite, tui zodi koum furai zaile goi, decó furai zaile goi, tui tákibi hoçé? Bormar loi mili táibi de né tui ezzon? Tui ezzon basile yián hoódde né? Doñr januar beça tui. Tore tor januar. Ar de Nurullah farar mazé ar nái fáñlla. Jahel ókkol, hok kelas, hok kelas fonná fori fori aré Borma de Mogor dalali goitte goitte ze 70 bosór, 80 bosór koumore furai félaiye bad dina dalal ókkol. Céñçar bari. Iín insánor dono fura koumore hótom gorí féledde. Tuáñrar bútore insaniyot nái. Tuáñrar bútore insaniyot kodiyan, tuáñrarttún sak gorí mori giyé goi. Tuáñrar bútottu insaniyot furai giyé goi. Activities goródde beçain. Baddada biri goijjíla né, activities goijjíla né? Activities gorí no zainle awam ókkore hoó na. Elóm no foré de ítarar fusár loico. Tuáñrar activities or mazé ki asé de yián. Duniyar fuaindore fusár loico. Tuáñrar activities e ki gorédde yián. Aijja tuáñrar activities or zoriya 400 fuain, Rohingya fuain, 400 fuain tuáñra nize bade mari féla baiyo de. Bormar giyare di, hókumotore diyare. Kessú Mog bagire diba, kessú da Bormar military diba. Hok kelas, hok kelas fonná fori, hokkán, hokkán, miyailla zuailla Mog hotá de Borma hotá zano. Hín goijjó de eriya balai, fura koumolla balai, híyan goijjó diya. Mogore Arkananor hotá diyo. Toi añárar fuainnín, youth fuainnín mari félaiyó. Fura koumore dofon gorai félaiyó tuáñra. Dorbedor gorí félaiyó, tosnos gorí félaiyó. Baden, ziyán niki Arkanor mazé Mondu adde Busidongore Mogore tará de félaiyé. Itará hono lerai gorí loiyé de no, iín daháiye de. Itará zibá niki 2021 or mazé eggúa maramari taramari diyé diya, híya zará húni Mog loiyaré, Bormá loiyaré, tará kéla kélaiyaré, aijja Ruáingaré Mondu Busidong tará fázi goijjé dé. Mondu adde Busidong yián fázi goijjé dé, héçe bútore bana felani tarár no. Ita hín de asé Bangladecór ziín niki terrorist government uggúa accíl, itarár felani loiyaré, Indiyar felani loiyaré. Bormáye Mondu adde Busidongoré alok gorí diyé dé. Taráre tuáñra yiánor mazé, yiánor moidan bano, yiánor mazé tuáñra kélo. Tuáñra eçá hottún, eçák loiyaré, yián loi táko, kiyólla Bormáye de uçé kuitta giyé wa. Terrorist, Bormár terrorist government ókkol uçé kuitta giyé goi Rengunor mazé. Ítararé héçe yó marer étalla wa. Toi itará giya loiyóddo, Indiya loiyóddo miliyaré, itará loiyóddo gorí, miliyaré yián goríbolla sail né, éçe bútore ibáre dura di félaiyé. Haré, Bangladecór terrorist hókumotoré. Tará de baijjaiyaré lorai diyé. Híyanttú nakamiyab ói giyé goi dé. Noóile añáráre fák gorí fúrai félaito. Rifúzir kemfor mazé tará itará etek goittó. Toi itarattún bicí cúndor gorí ar itará felain loiyé. E Mondu Busidong yián loiyaré Arkanor zettór mazé 275 kiló zaga yián asé. Yiánoré tará Horbolda moidan banadde. Dudu Balor sor banadde. Kiyólla yián tará ettú Rangafatti, Khangasari, Bandurbon, Rangafatti, ikká Sitang lóti ikká Doom ikká yián loiyaré, faáror mazé húdun adábaci asé diya, itarar uddó milai, Indiya loi uddó milaiyaré zaga yiánoré alok gorí félaibolla saádde. Ítalla bóliyaré iín ziín niki Mog bagi ókkol, terrorist ókkol asé, januaror fuain, háiwanor fuain ókkol asé ya, itaráre Indiya, Nepalottún, Tibbotottún endilla Mog ókkol aní, Bandurbanottú ede Rangafattittún endilla Mog ókkol gola diyaré, giya Arkanoré, Mondu Busidongoré, Dudu Balor sor banaibólla saádde. Aijja zodi añárar báiyain zodi no tákito bóli, añárattún eçé acá de gorá no foittó. Mor báiyain ókkol. Ítalla homodde iín kessú noó, iín siyasi, itaráre hono Bormáye hono itaráre zaga yián diyé dé héen noóile tuáñra dekíba. Ziín niki Aikkafor mazé, Aikkaforé itará kobza goittó no dibó, giya Bormáye no dibó. Ziyán niki Cottor mazé giya uçér, tel diyé Cinaré, zaga iíno itará kobza gorí rakíbo, zeén gorí fare héen gorí. Eçé itará no dibó híin. Itará zodi utalle ar beimani goródde óile amottón, yáde beimani no gorí, yáde enden de félaiyé. Itará zodi beimani gorí bolbala ói faredde óile, ziti faredde óile, toi baade giya goríbo de. Ruáingar loi zitibólla bóli ar itará lagai diyé de. Óde tolot tolottú Bormá asé. Bormár Min Aung Hlaing ite óde tolot tolottú asé eçé. Iín honó kessú goródde noó, iín honó maramari dó noó, iín kessú noó. Héndilla kélailé, héndilla beca beci manúic ókkol ettór beci beci more. Hókumot giya, uggúa giya loiyaré zodi ettefak hísabe kélailé, héçe bútore honó Mog moijjé dé honó héen nái. Mog iín no moribó ki 50 zon, 60 zon, 20 zon. Beggún añára 300-400 añára Ruáingar fuain mari félaiyé. Toi añárar hodún hodún manúic zargói de decé di zargói de híinoré dó mari félaiyé de. Toi iín keén lage? Héçe bútore Azaimma Bocir ite ya. Ite terrorist Mog bagi tóra hotóra ite wallah. Ite uggúa Mog bagi de hom az hom ítara tó beiman. Ite imandaror bútottu uggúa beiman ite ya. Imandar koumor bútottún uggúa beiman uiththé de ite ya. Kiyólla en hoilé itar bútore zodi zora borabor zodi iman tákito bóli ite Mogore Allaye rahám goijjé hotá yián no hoitó. Wallahi Ruáingga koumor bútore itar address, itar zaga beggún zaga sai suti aiccí zaga iín siní. Tuáñra zaiyaré Íte Jiddar mazé táke de yíanor mazé yá. Íte Jiddar mazé yá makkán gór keriya loi héçe maiyafuaindóre íte elaj goré de. Íte maiyafuaindóre elaj goré de, maiyafuaindór fuain féla de uá. Zedún maiyafuaindóttu fuain féla foré, e íte goré de ham yían, e ekká ham goré de. Toi hétolla hoóidde báiyain ókkol, tuáñra ze tará niki faijja manúic ókkol asó, ítara ítare gom gorí ítare giya goró. Íte dhoóñr jahel, íte ziín niki ítar fúañti ziín mile, híin híattu jahel. Baf báiyain ókkol. Ó bazi re, iínottú insaniyot nái de koum iínottún. Ei ze tará ni najayez ham goré de ítarattún insaniyot nái de. Astagfirullah, la hawla wala quwwata illa billah. Endilla ken manúic duniyar mazé, endilla insán ken asé, koumor hodún hodún foicá hái felaiyé ine. Lekin aijja mottón koumor ulla goródde, fura koumoré tuáñra doriyat bácaiyó de bácaiyó, genocide goijjó de goijjó de, genocide goijjó de héçe ite yó asé yá. Fura koumoré Rohingyaré genocide goijjé de héçe bútore endilla endilla ziín siyasi gorédde asé yá. Siyasi zedúne gorér Yurop Amerikar mazé beggún genocide or mazé beggún ítarar genocide or lesor mazé tulí do. Iín beggúne genocide goijjé de. NUG r mazé ezzon asé. Toi eçé zedún activities gorér, iín beggún genocide goijjé de héçe bútore ítara asé. Kiyólla, iín Mog bagi loiyaré, Mog bagir tolot tolot Mog bagi loiyaré beci, beca beci gom. Tóile 2012 lóti ítara ham ibá cúru goijjé de. 2011 mazé ibáre ítara, ibáre banaiyé de. Ítara ham goijjé, cúru goijjé de 2012 lóti. Añára ziín tabbe ókkol, añára Rohingya koumor ducmon ókkol asé. Ze tará niki Rohingya koumor jahel ókkol asé. Ítara 2012 lóti ham iín cúru goijjé. 2012 lóti cúru goríyaré, e Mog bagi ibáre banaiyaré, ítara aijja foijjonto dañgor diya. Mog bagiré powerful banai diyé de ítara. Añárar ziín niki Yurop Amerikar mazé ziín niki activities gorér, dece dece zaiyaré thiañ tuler, sañda tuler, ei beggún ítara goijjé de ham iín. Báiyain ókkol. E ítarattún no insaniyot asé, no musolmaniyot asé, no ítarattú imaniyot asé. Ítara dhoóñr dhoóñr fura koumor, fura koumor dhuwá hótom gorí félto saádde, fura koumoré dorbodor gorí félai de félaiyé. Aijja 60 bosór, 70 bosór foijjonto Mog adde Bormar dalali goittí goittí, tabbe goittí goittí, mukberi goittí goittí, aijja foijjonto fura koumoré sák goríyaré, tuáñrar maa boinaindóre, házar házar maa boinaindóre dóriyaré, Mog adde Bormaye murár bútore gole gole aijja foijjonto bañdí aijjé, tuáñrattú híin aijjó gairot no uçé. Añárar maa baforé tuáñra haçi síriyaré meçir tole golai felaiyé tuáñrattún, añára no hoilé ar hontará hoitó híin hotá. Añárar maa baf bái boinaindóre tuáñra endilla goríyaré, endilla gorí zulum goijjó. Añárattú zodi galottú gail no óilto bóli tuáñrare bicí dhoóñr dhoóñr gail ditam. Lekin sofor gorír. Kiyólla añárar muúntu zettór mazé añárar murobbi asé, añára dhoóñr hotá hoói no farir. Ziín jahel ókkol asé, ítararé jahel no hoói ki hoitó? Ítarattú insaniyot foijjonto nái. Ó báiyain ókkol, Rohingya báiyain ókkol, ceton ói zogói. Ó báiyain ókkol, ze zettú fare héttun kucíc goró. Ze zettú fare héttun, 2012 lóti businessman ókkolóre, tipuari tamma ókkolóre, eéngorí gorí guzori hoóidde. Tuáñra ki goijjó de? Aijja Mondu Busidongor mazé uggúa uggúa businessman ókkol accíl de, uggúa uggúa dhoóñr dhoóñr tuangor ókkol accíl de, tuáñrar zoriya guñça Arkan azad gorí faittó. Lekin cúnar duainne cúna gin loi sur gorí zargói. Ókkol dec farai zargói. Rufar duainne rufa gin loi zargói. Thiañ olaiye thiañ gin loi zargói. Zattú ze durot faiye durot. Tinna tinna lati mari mari hári loi félaiye tuáñra no dehór. Mondur mazé hotótto tuangor ókkol accíl. Busidongor mazé hotótto tuangor ókkol accíl. Toi tuáñra kucíc goijjó né híin? Aikká abar hotá to nohó, 2012 mazé mariyaré taráre, tará hom az hom zeddúr fare eddúr loi tará tíaiyé. Héddúr tíaiyaré tará zeddúr ziti faijjé héddúrot, héddúror mazé tará tíai faijjé. Taráre IDP kemot golai aillé yó, aijja foijjonto taráre IDP kemot tuáñra niyalai faijjó né, activities goródde. Duniyadarire buzódde, ken buzódde? Endilla uggúa hotá asé. Ó báiyain ókkol, iínoré de hoilé yó no hoilé yó dhilla. Ze zettún faro héttún, ek óiyaré, ek budar mazé óiyaré, ze honó surotor mazé e Mogottún zaga yián hári loó na. Hom az hom yiánor mazé, moidan yiánor mazé ekká gorí bolaibálla kucíc goró na. E terrorist Mog iíne añárar maa boinaindóre 2017 mazé, 25 Agostor mazé foijjonto e zibá niki Mog bagi terrorist asé, e Mog bagi iíne añárar maa boinaindóre ze kisimor zulum gorá foré, ze kisimor rape gorá foré, ze kisimor zeto dhilla Bormar military dress bodoliyaré, itará zeto kisimor zulum gorón asé, beggún itará goijjé diya. Itarattún maa boin sinna nai, itarattún insaniyot nai, itarar bútore honó lidar ódde no, iín honó kessú goródde no, iín Bormar óde óde plan loiyaré, tará zendilla zendilla hoór, héndilla héndilla goródde. Ze Bormar hókumote goijjé, military terrorist hókumote goijjé, itará yó nofs híyattor double gorí goródde. Ekkán zagar maincóre endilla gorí zulum goré. Mog zeçé accíl, Musolman híno zaga hínot accíl de. Aijja tarár din óiye dé, hailla de añárar din óibo. Tará híyan báippe? Musolman iín duniyattú toba ói giyé, entaijja holla. Hé, aijja din óile hailla rait. Tor aijja din óiye dé, moigga. Rohingya koumor gulami gorí gorí ar tuáñra, aijja tuáñra Rohingya koumore tuáñra disoitta no hoór, januar ókkol. Tuáñrar bútore insaniyot tákile ki tákibo? Héçe bútore Rohingya koum no dehón né aijja foijjonto sáat dedde, januar ókkole. E Mogor aijja foijjonto ziín niki nalayek ókkol asé, hondilla hondilla gorí sáat der. Tabbe foijjonto sáat no der, thaimor mazé ziín niki siyasi goré, siyasi goré ókkole, furan tabbe ókkole sáat dedde Mogore. Astagfirullah, la hawla wala quwwata illa billah. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil.